Tuhan. Bahat on Tuhan hamu dia. Tongtong ditangiangkon hami, o, na Jahowa. Asa dapot hami. Boru nami nang behala nami. I do tutu di ho boru dohot ho hela. Sadari on nunga be manjalo pasupasu hamu na parbagasan sian bagas joro ni Tuhanta. Nangkin di ho boru dohot ho hela. Nunga ditangihon hamu nasida hata ni jamita ni pastor nangkin. Ingkon pengantenonmuna do i. Unang holan ditangihon hamuna, ndang dilanjuthon hamuna. Jadi marpangidoan ahu tu hamuna, kasih inna ingkon sesama mengasihi ma hamuna. Manang di na hansit pe, manang di na las ni roha, ingkon rap manganaon ma hamuna. I ma sidohononku tu hamuna padua. Jala muse, sada ma rohamuna tu dolok tu toruan. Molo sada do rohamuna tu dolok tu toruan, manang aha pe angka pinangidomuna tu Tuhan i, molo martangiang do hamuna, pasti dilehon Tuhan i do di hamuna angka kesehatan nang dalan ni ngolu di hamuna. Alai molo percaya do hita, pasti dilehon do angka dalan na denggan di ho boru dohot ho hela. Jadi saonari dohononku ma di ho boru. Sadari on boru, keluarga ni Surmi sama, sama keluarga ni Sinaga. Molo aha pe na masa di ho inang, mengadu ma ho. Mengadu di ho inang. Marpangidoan ma ho inang. Di sini pun ada nami tu ho. Angka bapatua manang tua, manang na tante. Martangiangkon ma inang. Molo ditangihon ho do inang, percaya ma ho inang, na diajar nami inang. Molo diusulhon ho do, molo ditangihon ho inang, percaya ma ho. Dari si ompung dari bapak, oh, manang keluarga. Jadi, basa-basa na sian Tuhan i do, na sian roha nasida, molo mamere ulaonmu. Molo na dipabaen do inang, ndang na boi be hubaen, baen sude angka keluarga ro, na laho papansai. Alai sude na basa-basa na sian Tuhan i do, dibaen roha na denggan tu roha ni keluarga. Jadi ro ma nasida, mamereng ho inang, mamereng ho hela, manang songon dia pe on manganju ma ho. Manang pe hudokkon ma ho, ndang hea jolongkon. Alai manang na boha pe pangalahon i on, anju hamuna ma, hamuna padua. Ia, manang pe hata ni ama inang. Ho borungku, nunga be disaksihon angka na torop dohot angka keluarga naung manjalo pasupasu parbagason hami sian joro ni Tuhanta. Sidohononku tu ho boru, ala nunga naung marhahotan ho, ala nunga naung marrumah tangga ho inang, adong do hata na mandok, hot so ma inna di haposoon, hot ma inna nang di rumah tanggaon. Aha ma poda nami angka naung salpu maradophon ho inang, i ma ulahon, i ma paihutihut maradophon di hela nami, nang maradophon angka simatuam dohot angka keluarga saluhutna. Molo denggan do pangalilungmu inang maradophon di hela nami, denggan do angka pangalahom marihuthon angka simatuam dohot angka keluarga, hami pe las ma roha nami. Jadi on naung tarpasupasu, naung marrumah tangga, inang, las ma roha, inang, borungku. Molo tung hurang pe poda nami angka naung salpu, alai poda ni angka simatuam ma, poda ni angka hahaanggi ma annon inang. na gabe sioloanmu, ai nunga borhat ho inang sian adopan nami. Ai simatuamna ma donganmu marsungkun-sungkunan, simatuamna ma donganmu manang na aha pe di tonga-tonga ni keluargamuna. I ma sidohononku tu ho da, borungku da, burju ma ho da inang da, ba nunga dapotmu be tutu sadari on marpasu-pasu parbagason tu ho inang sian joro ni Tuhanta i. Ba las ma roham, di las ni roham inang, di las ni rohanami angka keluarga dohot angka natuatua di bagasan tingki on. Martangiang ma ho tu Amanta Debata asa anggiat marhite angka naung marrumah tangga ho di bagasan sadari on, ndang dilehon Tuhanta di hamu angka ganjang ni umur dohot angka pasu-pasu tu bagasan rohanta da inang da. I ma sidohononku hata na pendek. Nang songon i ma nang ho di hela. Ho pe hela, huboto jempek do, pendek do nang harohaon ni di boru nami on. Pos rohanami di ho hela, molo hurang pe pangalaho ni on, anju da amang da, anju hurang antus do on, manang hurang poda do hami memang boru nami on. Tangkas tu songon na nidok ni natanami nangkiningan memang. Di jolo ni angka kakakna do on, dohot di jolo ni angka ibotona nang salpu. Dung pe arahir on manang na 7 bulan nang salpu pasijolo nami. Alani hurang poda do hami. Pos rohanami da amang da, di hela nami. Molo ajar-ajari tu angka mambahen na denggan, baen ma sidohononku. Ba. Pasu-pasuna, pasu-pasu. Sambarana marboru. Tubuan lah. Jadi, i ma tutu di hamuna boru nami dohot hela nami. Songon hata ni umpasa ma dohonon. Tubuan laklak ma inna turun singkoru. Tubuan anak ma hamuna tubuan boru. I ma tutu. Donganmuna saur matua. I ma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan. Iya. Ama, mandor hela. Tor langsung ma. Iya, jadi songon i ma di hela nami. Gabe, gabe tulang. Sontong do pasahaton nami mandor hela. Patandahon naung diparhela Sinaga ma di hela nami dison. Gabe, gabe. Alani boan ma amang tu parhobasan, paradaton. Diulahon ni saluhutna angka simatuam, angka hula-hulam. Baik di angka na mardongan sahuta, mapangke amang da, i do tanda ni angka na marrumah tangga bah, na marhahotan. Ate, mandor hela. Baen, hasahatan ni. silehonon ni adikna. Selamat buat ceritanya, buat abang. Baru, semoga Tuhan memberkati keluarga kakak dan abang sekarang ini. Saling mengasihi, saling mendukung, saling, ya, satu sama lain harus, ya, saling menghancur. Ya, Tuhan memberkati. Pemberiannya dikasih tahu. Ini dari saya sama adik Dewi Sinaga mau ngasih buat Ya, kami mau ngasih kenang-kenangan buat sama kakak. Kampola, kampola. Sayang lah. Sayang, peluk kakaknya, peluk. Sayang kakaknya. Iya. Iyalah. Abangnya, abangnya. Iya, nggak apa-apa, iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Permisi sama kakaknya, bisa nggak? Ah. Mati, mati.